Адыгэ щӏалэ, сыт уэркӏэ адыгэ джанэр? Лъэпкъ фащэм и зы ӏыхьэ, адэжьхэм я щӏэин, уасэ зимыӏэ лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэ, псэм ехуэбылӏэ щыгъын е ауэ къызэрыкӏуэ фэилъхьэгъуэ. Уэ къыбдалъхуа, уэ птращӏыкӏа, уэ къыпхуагъэфэща нэхъыжьым уэ къыпхуагъэфэща хьэпшыпым нэхъэ нэхъ лъапӏэрэ, нэхъ къозэгърэ, нэхъ уи пкъыр къызэщӏэзубыдэнрэ мы дунейм теткъым. Адыгэ джанэр дэ ди лъэпкъым дежкӏэ къапщтэмэ, нобэрей ӏуэхум хуэпхьу щытмэ, ар мы ди лъэпкъ ӏуэхум и щӏэдзапӏэу плъытэ хъунущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, урысым езыми и псалъэжь иӏэщ, уэ уи джанэр езым уи щӏыфэм нэхъ и гъунэгъущ, жери. Дэ ди лъэпкъ фащэм и къыщӏэдзапӏэуи солъытэ, джанэ сыту жыпӏэмэ, уи щӏыфэм япэ иплъхьэр аращи. Е нобэрей ди лъэпкъ ӏуэхумкӏи къапщтэмэ, Лъэпкъым зыгуэрэкӏэ ухуэфащэу щытынумэ, джанэр щӏэдзапӏэ пхуэхъуну къызолъытэ, джанэ зэрызепхьэмкӏэ. Дэ ди адыгэ джанэр къапщтэмэ, зэмыщхь, зэмыкӏун, зыхуэмыкӏуэн хьэпшып мы дунейм тету си фӏэщ хъукъым. Дэтхэнэ цӏыхум щитӏагъэми, и пкъыр къыщӏиӏэту, и гур къызэщӏиӏэту мис ауэдэу ара зэрыщытыр, псом нэхъ хуэмыдэу адыгэ лъэпкъым. Сыту жыпӏэмэ, мы адыгэ фащэр, адыгэ джанэр, Пыӏэр, ар адыгэм сыт щыгъуи къыдэгъуэгурыкӏуэ хьэпшыпхэщ. Адыгэ джанэр сэ си щхьэкӏэ къызощтэри, сызэрыцӏыкӏурэ, сызэрыцӏыкӏурэ адыгэ джанэ зызохьэ. Си лъым хэлъу къыщӏэкӏынщ, адыгэм зэрыжиӏэщи, лъыр лӏэщӏыгъуиблкӏэ мауэ, жи. Пасэрейуэ адыгэ джанэр къызыхащӏыкӏыу щыта езы цы ӏуданэ псыгъуэм езым и фӏагъ иӏэжу щытащ, псалъэм и жагъуэкӏэ Цӏыхур тӏэкӏу пщӏэнтӏами, и щӏыфэм пщӏэнтӏэпсыр къыкӏэримынэу езы джанэм зыхишрэ жьы тӏэкӏу щӏихужмэ, щӏэгъущыкӏыжу. Ари жьэн уз зиӏэхэм я дежкӏэ хуабжьу сэбэпышхуэу къекӏуэкӏыу щыта фэилъхьэгъуэхэм ящыщ зы пкъыгъуэщ. Еджапӏэм си дипломыр къыщызатыжым щыгъуэ, зыми къызжиӏакъым, зыми а лъагъуэм сригъэхьакъым, си щхьэм зыми къигъэкӏакъым, сэр-сэру сигу хуэкӏуэри, адыгэ къалэ сыщеджэу, адыгэ, адыгэбзэкӏэ седжауэ, Си къызэрызуха тхылъыр къыщызатыжкӏэ, адыгэ джанэ сщыгъыу утыкум сыкъихьэм дауэ хъуну пӏэрэ жысӏэ сегупсысри, Налшык дей адыгэ унэ жоуэ япэ дыдэу адыгэ хьэпшып ящэу щызэӏуахыжа тыкуэным абы къыщысщэхури, нобэми мис мыуэду трахаху, сурэтхэр трахауэ теплъэгъуэхэр зызохьэ, псоми европейскэ костюм щащыгъым щыгъуэ адыгэ джанэ сщыгъыу утыкум сыкъихьэри, еджапӏэр къызэрызуха тхылъыр къызатыжауэ щыта. Адыгэ джанэр къыфӏэсхауэ зыщыстӏагъэм дей си махуэ нэхъыфӏ зэрыхъунур, си махуэ нэхъ нэхъ дахэ зэрыхъунумкӏэ зы шэч хэзмыхьу, а си ӏуэху сызыхуежьар къызэрыздэхъунур сцӏыхуу а джанэр къыфӏызохри зыщызотӏагъэ. Ди адыгэ щӏалэхэм я псэм щыщ ӏыхьэ хъуа, я махуэ къызэрыкӏуэхэми быдэу къыхэувэжа адыгэ джанэр къэзгъэщӏэрэщӏэжхэм ящыщщ Жьакуэ къуажэм щыщ Мамхэгъхэ Ася. Абы и ӏэпэӏэсэхэм къыпыкӏащ адыгэ фащэм и зы ӏыхьэу щыт джанэ пщӏы бжыгъэ. Махуэ къэси ар зи фэ езылъхьэжыну щӏэхъуэпсхэм я бжыгъэм къыхохъуэ. Езы Аси дыхегъэгъуазэ абы и дыкӏэм ехьэлӏа хабзэ нэхъыщхьэхэм. Япэми здыуэ щытащ адыгэ джанэр, ауэ зэзэмызэ дыдэт зэрыхъур, е сабий лъэтеувэ хъумэ, е хъер гуэрым тегъэпсыхьауэ ядт. Иужьрей зэманым. Шэрджэс Расьят илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Хьэбэз курыт еджапӏэм къыщызэӏуиха этнокласс жэуэ и цӏэу етхуанэ классым къэкӏуа сабийхэр яхуэдэу зэригъэпэщри, фащэ ящитӏэгъа. Фащэ жыпӏэкӏэ фащэ псо ирикъум ар, ауэ бэхуцейхэр фащэм щыщ элемент гуэрэхэр хэлъурэ ищӏауэ щытщи, хъыджэбз цӏыкӏухэм я бэхуцейхэр фащэм тегъэпсыхьауэ, ауэ еджапӏэми тегъэпсыхьауэ игъэпсри, яхуэдэу яхуэзда. Щӏалэ цӏыкӏухэми адыгэ джанэр ящыгъщ. Мы илъэсым Инжыджышхуэ курыт еджапӏэми ахуэдэ этнокласс къызэрагъэпэщри, ахэми я бэхуцей цӏыкӏухэр тӏэкӏунитӏэ къащхьэщыкӏыу, Ауэ ари зэрыщытын хуейм хуэдэу щыту, щӏалэ цӏыкӏухэми адыгэ джанэ жоуэ яхуэдгъэпсри, яхуэдауэ щатӏагъэу сабийхэм махуэ къэс ахэмкӏэ еджапӏэм ирикӏуэу, еджапӏэм щреджэу щытщ. Абы къинэмыщӏауи, иджысту нэхъ гу зылъыстэр аращи, хъер хъумэ, гуфӏэгъуэ сытым деж цӏыхур куэду щызэхыхьэм дей, ныбжьыщӏэ щӏалэ куэдым адыгэ джанэр щатӏагъэ, зрагъэщӏэгъуэжу, ягу ирихьу. Сэри яхузод, сэри зыкъысхуагъазэр. Зыхуагъэзэжа хуэдэу щытщ, яфӏэфӏщ, ягу ирохь ящыгъыну. Джанэр хуадыну нобэ и насып къихьащ Ася и дэлъхум и щӏалэ ебланэ классым щеджэ Дамир. Ар ӏэпкълъэпкъым тыншу изэгъэн папщӏэ нэхъыщхьэр бзыпхъэр зыхуей хуэгъэзэнращи, къэпщыпхъэщ абы и бгъэм и къэухьыр, пщэм, ӏэблэм, ӏэпщэм я гъумагъхэр, джанэм и кӏыхьагъ хъунур богъэнаӏуэр, ӏэщхьэм и кӏыхьагъыныр, ӏэфракӏэр мащӏэу къэгъэшауэ къытыбодзэ, ӏэр зэфӏигъащӏэми кӏэщӏ мыхъун папщӏэ. И къэухьхэр, и бгъуагъ кӏыхьагъ хъунэхэр зэдгъэщӏа нэужькӏэ щӏыдодзэ бзыпхъэр гъэхьэзырыным. Бзыпхъэр сэ джанэ къэс хуэсщӏу щыткъым. Зы бзыпхъэ сиӏэщ, урыскӏэ жыпӏэмэ стандарт жоуэ щытщи, зей зыхуэздым елъытауэ е хызогъахъуэ, е хызогъэщӏри, а зы бзыпхъэм тещӏыхьауэ, тещӏыкӏауэ сощӏ. Хуэныкъуэу збжымэ, щэкӏыр сожьыщӏ япэщӏыкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, щэкӏыр хэпкӏэнкӏи мэхъу, и фэр текӏынкӏи мэхъу. Зыщӏым жиӏэ щхьэкӏэ хэпкӏэкъым е и фэр текӏынэкъым жиӏэ щхьэкӏэ, ар апхуэдэу къыщӏэмыкӏынкӏи мэхъури, дымыгъуэщэн щхьэкӏэ, япэ щӏыкӏэ щэкӏыр сымыбз щӏыкӏэ сожьыщӏ, ету тызодзэ. Бзыпхъэр щэкӏым тептхэн хуейщ и фӏыпӏэр и кӏуэцӏкӏэ щыӏэу, мел лъэужьхэр къытемынэн папщӏэ. Джанапхъэу Ася нэхъыбэу къигъэсэбэпыр щӏыуэпсым къыхэха ӏуданэкӏэ зэӏущӏахэращ. Жьыишэу, ӏэпкълъэпкъыр гугъу иримыгъэхьу, и ӏувагъ-пӏащӏагъри дунейм и зэман дызэрытым екӏуу. Сэ бзыпхъэ хьэзыр сиӏэщ. А бзыпхъэ хьэзырыр сэ сызыхуейм хунэсын щхьэкӏэ къызогъэсэбэп тесха и бгъуагъ, и кӏыхьагъхэр. Ахэм соплъри, сэ сиӏэмрэ Сэ си бзыпхъэмрэ зэхузогъадэри, хызогъэхъуэж е хызогъэщӏыж. Дамир и деж хигъэхъуэн хуейуэ къыхудохуэри, бзыпхъэ иӏэхэм сантиметриплӏкӏэ къытоӏэбыкӏ, абы хелъхьэж дыпӏэхэмрэ щӏэгъэлӏапӏэхэмрэ ихьынур. Езыр щӏалэ лъагэщи, и кӏыхьагъми хегъахъуэр. Щэкӏыр лей мыхьыну зэгъэзэхуа тэрэзу хъун щхьэкӏэ, щыбзынэм дей уоплъ лей къыдэмыхуу, зэрыхурикъунэм хуэдэу пщӏын щхьэкӏэ. Иджысту псалъэм папщӏэ, Дамир и джанэм ихьынэщ джанэм и кӏыхьагъымрэ ӏэщхьэм и кӏыхьагъымрэ, абы зэрыщӏэбгъэлӏэнэхэр хэтуи. Псалъэм папщӏэ, зы метррэ ныкъуэрэ техуэну Дамир и джанэм. Ар пщампӏи, ӏэщхьи псори а зы метрэ ныкъуэрэм къыхиубыдэу. Иджы мис мы и зы гупэ збзам гуэслъхьэфыну щытщ ӏэщхьэр. ӏэщхьэр абы и бгъум дей къыгуокӏри, ӏэщхьэр абы къыхэзгъэкӏыну. Итӏанэ аткӏэ дыдогъэкӏуэтейри, аргуэру и зы щӏыбагъыр мыдрей метрэрэ ныкъуэм щыщу къэнэжам абдей бзыпхъэмкӏэ къыхэзгъэшыжыну. Джанэм и ӏыхьэ псори къыхэбгъэжа нэужь щхьэхуэу къытоувыӏэр фэилъхьэгъуэм и гупэм иӏэну щӏыӏу идапӏэмрэ щӏыӏунэхэмрэ. Адыгэ джанэр и кӏэм нэс зэкӏуэкӏтэкъым, пӏытӏатэ хъур адыгэ фащэм и бгъэгум къыдэщ ӏыхьэрат. Ар ӏэбыдэ-лъэбыдэ хъун папщӏэ шхэпс зыщӏэт пкъыгъуэр ӏэмал имыӏэу езым хуэдизу ету плъамкӏэ щӏэбгъэпщӏэн хуейщ. Мис мыр згъэхьэзыра бзыпхъэ цӏыкӏитӏрэ, мис мы тӏур, езы джанэри мыпхуэдэу дублеринкӏэ згъэбыдэри, зэгубогъэжыжри, лъэныкъуитӏымкӏи, мис мыпхуэдэу щӏыӏу итыпӏэр пхапӏэр богъэхьэзыр. Щӏэплӏэнщӏэжауэ зы лъэныкъуэр щытщ, зы щӏыпӏэкӏи дыпӏи ӏуданэ и бгъуагъкӏэ зыри умылъагъуу, адрей лъэныкъуэр щӏыӏур здитынэрэ щӏыӏунэр здиӏэнэрэ. Щӏыӏунэр щхьэхуэу сыкъытеувыӏэну сыхуейщи, мыр иджырей джанэхэм нэхъ тегъэпсыхьауэ щӏыӏунэ щӏауэ щытщ. Адыгэ джанэм къафэм хэтхэм е щатӏагъэ джанэ нэхъ традиционнэу щытхэм уагъэкӏэ ящӏ и щӏыӏунэр. Ари щхьэхуэу яухуэ. Щӏыӏунэхэр уагъэу зэӏуащэу щытащ дыщэ ӏуданэкӏэ е шылэ ӏуданэкӏэ е дыжьын ӏуданэкӏэ. Дэ икӏи зыхуэдыр зэрысабийм и дейкӏэ нэхъ хуэгъэзауэ, нэхъ ӏэбыдэ-лъэбыдэ зэрыхъунэм хуэдэу ари щӏыӏунэр щӏауэ щытщ. Иджысту ар зэрысщӏ щӏыкӏэр, ауэ и теплъэр фэзгъэлъагъунщи, мис мыпхуэдэу щэкӏыр и кӏуапӏэмкӏэ къыхэмыгъэжауэ. И кӏуапӏэм хуэмыгъэзауэ къыхыбогъэжри, псыгъуабзэ дыдэу бодри, псыгъуабзэу бдар ӏуданэрэ мастэкӏэрэ зэрыбогъэзэкӏыж. Мис мыпхуэдэу кӏапэ цӏыкӏухурэ зэпызогъэхужри, щӏыӏунэ дыщӏыр мис мы кӏапсэ цӏыкӏухэра. Кӏапсэ цӏыкӏухэр зэхуэгъэзауэ дыпӏэм дызогъэубыдэри, мыпхуэдэу щӏыӏунэ мэхъу. Пщампӏэм и дублериныр тӏэкӏу нэхъ ӏуву щытщ, нэхъ быдэу щытщ, пщампӏэр зэфӏэмыщӏэн щхьэкӏэ. Ар зы лъэныкъуэр пщӏыми мэхъу, тӏумкӏи мыщӏауэ щытми. Пщампӏэри догъэхьэзыр ахуэдэу, ӏэщхьэри ахуэдэу догъэхьэзыр. ӏэщхьэри зэфӏэмыщӏэн щхьэкӏэ тӏууэ зэфӏэгъэщӏауэ щытщи, дублериныр тыдогъапщӏэ етукӏэ, Ари ахуэдэу догъэхьэзыр. ӏэщхьэм, пщампӏэм жэуэ, мис мыпхуэдэу и нэ цӏыкӏухэр догъэхьэзыр. ӏэщхьэм нэ цӏыкӏу тӏурытӏ, щӏыӏунэ цӏыкӏу тӏурытӏ иӏэн хуейуэ щытщ. Пщампӏэми щӏыӏунитӏ хуокӏуэр. Ахэр зэуэ догъэхьэзырри, докӏуэ машинкэм. Ирихьэлӏэну хъуар игъэхьэзыращи, джанэр зэхуэхьэсыным иужь йохьэр. Ася абы и пкъыгъуэхэр мастэ ӏуданэкӏэ иӏулӏэкъым, атӏэ мастэ къудейкӏэ зэкӏэрегъэбыдэр. Пӏулӏэну ухуеймэ боӏулӏэ, ухуэмеймэ мастэкӏэ зэхуэпхьэсыни мэхъу. Мыр и гупэращ, мыр и щӏыбыра. Щэкӏым и фӏыпӏэкӏэ зэ зэ тыдолъхьэри, зэ худогъэдизри. Мэхъу ахуэдэу тӏэкӏу зэхуэмыдизу. Ар ахуэдэу щыхъум и дей ӏэмал имыӏэу зэхуэдгъэдэн хуейщ, и дамэ лъэныкъуэмкӏэ къыдыдогъэкӏуэтри лей хъуар тыдогъэжи. Пкъыгъуэхэр зэкӏэрыдэным нэсащи, ухуитщ ар япэу къэзыщӏыхь машинкэм щӏэбгъэкӏыу, итӏанэ шэщӏауэ урикӏуэжыну, е япэ дыпӏэ захуэкӏэ зэгуэбдэу, атӏанэ къэпщӏыхьыжыну. Ущыдэм дей ӏэмал имыӏэу узрикӏуа дыпӏэ къэскӏэрэ ӏэмал имыӏэу ету тебдзэжын хуей. Сыту жыпӏэмэ къыкӏэлъыкӏуэр дахэу кӏэрыувэнукъым, дахэу зэхуэхьэса хъунукъым. Абы щхьэкӏэ етумрэ узэрыдэ узэрыдэ ӏэмэпсымэхэмрэ зэбгрыпх хъунукъым, зэгъусэн хуей сыт щыгъуи. Дамащхьэхэр зэгуида нэужь, ӏэщхьэхэр пегъэзагъэри, итӏанэщ джанэм и бгъуитӏыр щызэгуидэжыр. Атӏанэ япэ егъэпщэгъуэр къапэщытщ. Егъэпщэгъуэм де зыгуэрэ нэхъ цӏыкӏу хъуами, нэхъ ин хъуами уегъэлъагъу, бгъэтэрэзыну ӏэмал къыуетыр. И пщэр соплъри тӏэкӏу хуэцӏыкӏущ, адреймкӏэ едгъэубыдынщи. Джанэр ирегъапщэ, дагъуэ мащӏэ зиӏэ ӏыхьэхэр егъэтэрэзыжри, нэхъ гугъуу ялъытэ ӏэщхьэпыдэмрэ пщампӏэмрэ елэжьын щӏедзэр. Пщӏыну нэхъ гугъуу хэлъыр и ӏэщхьэмрэ и пщампӏэмрэ. Иджыпсту ӏэщхьэр зэрыпыздэр фэзгъэлъагъунущ, ӏэщхьэр зэрытщӏыр. ӏэщхьэми щӏыкӏэ зэщымыщ иӏэщ, ауэ нобэрейм нэхъ тегъэпсыхьауэ, ящыгъынуи, ятӏэтэну, япхэну, махуэ къэс зэрахьэну нэхъ тынш зэрыхъунум хуэдэу, иджырей джанэм нэхъ егъэзауэ ӏэщхьэмрэ пщампӏэмрэ тегъэпсыхьауэ апхуэдэу сощӏыр. Тӏэкӏу зэтедзапӏэхэр иӏэу мэхъу. Зэтедзапӏэхэр иӏэн хуейщ-тӏэ, ӏэщхьэр зепхьэн щхьэкӏэ тынш хъун хуейщи, ӏэщхьэр тӏэкӏу нэхъ бгъуэуэ къыбощтэ. Пщыгъыну, уигъэӏэбэну нэхъ тынш хъун щхьэкӏи, а и бгъуагъыр зэтедзапӏэкӏэ ӏубох. Пщампӏэри апхуэдэу дощӏ. Мастэкӏэ идогъэубыдри, мастэкӏэ едгъэубыда нэужькӏэ оверлоккӏэ дрокӏуэж. Дублерин пкъыгъуэкӏэ бгъэбыдагъэхуу щыт. Дублерин пкъыгъуэкӏэ гъэбыдагъэхуу щытщ, ӏэмал имыӏэу умыгъэбыду хъунукъым, пщампӏэр щытын щхьэкӏэ. Оверлокым и кӏапэ цӏыкӏухэр зэпымылъэлъын щхьэкӏэ, мис мыпхуэдэу дощӏри догъэпщкӏуж. Оверлокыр тщӏа нэужькӏэ строчкэ идотыж. Адыгэ джанэр хьэзыр хъуным къыхуэнэжар щӏыӏухэр игъэзэгъэжыныращи, ӏэпэпсынщӏэхэм ар къагъэӏэрыхуэурэ Ася къыддогуашэр дэным хилъэса зэрыхъуамкӏэ. Щӏыӏухэр нобэрей зэманым тегъэпсыхьауэ, нэхъ зекӏуэну, нэхъ яфӏэтыншу ятӏэтэну, япхэну. Иджы къекӏуэкӏ щӏыӏухэм хуэдэу дыжьыным нэхъ егъэщхьауэ, лъакъуэ цӏыкӏу щӏэту щӏыӏу яхузодэ джанэхэм. Сызэрысабий лъандэрэ си анэ шыпхъум и хъыджэбз, си цӏэджэгъу Ася, Шыбзыхъуэ Ася, Дакӏуэт, псоми яцӏыхуу фӏы дыдэу дэуэ щытти. Сэри сфӏэфӏт згъэдэну, щыгъын куэд схуидауэ сиӏэт си шыпхъум. Сехъуапсэт, ауэ апщыгъуэм ауи сигу къэкӏтэкъым сэ зэгуэрым зэфӏэту зыгуэрэ сэ схуэдыну. Си ӏэщӏагъэ нэхъыщхьэмкӏэ срилэжьэн щыщӏэздзэм хуэм цӏыкӏуурэ дэрбзэрми зезгъэсэжа, иджы Уеджэжыфынущ, уи унэ ущӏэсу зэбгъэцӏыхужыфынущ. Интернетыр къысщхьэпащ, тхылъ зэщымыщхэм седжа, апхуэдэурэ хуэм цӏыкӏуурэ сэр-сэрурэ зэзгъэцӏыхужа. Псом хуэмыдэу нэхъ гугъу гуэрэ, нэхъ сымыцӏыху гуэрэ Сагъэдыну хуежьэмэ, ар нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну къызобж, сыт щыгъуи зэщхь гуэрэ сыпыщӏу, зыгуэрэ сэри кърисцӏыхуу, нэхъ гугъу гуэрэ, нэхъ щӏэщыгъуэ гуэрэ зэзгъэцӏыхуну сыт щыгъуи сыпылъщ. Зэманрэ гукъыдэжрэ иӏэу хуежьамэ, Аси адыгэ джанэр ебзри едыж, сыхьэтищ-плӏым къриубыдэу. Джанэщӏэр нобэ зи насып къихьа Дамири ар зыщитӏэгъащи зегъэщӏагъуэр. Щыгъ хъуауэ жызоӏэ сызэрыхуейуэ, и ӏэщхьэхэр хуэмызэву, и пкъыр хуэмызэву, тыншу щыгъщ. Дамир, тынш джанэр пщыгъыну? Мо тщӏынщи, тӏэкӏу щӏыӏэ. Лъэпкъ тхыдэм теплъэ дахэкӏэ хэувэжахэм иджыри зы щӏалэщӏэ къахэхъуащ. Адыгэ джанэр ауэ щыгъын къудейкъым, абы ухуеунэтӏ уи пкъыр гъэжарэ уи щхьэр лъагэу ӏэтауэ лъэпкъ щӏыхьыр пхъумэну, укъызыхэкӏахэм уахуэфащэу упсэуну.